Actually uyu ndi Lighton Mangochi. Activist wa ku Malawi. Lero wabwera ndi nkhani akufuna ajame ya Annabel Ntalimanja. Yes, muli zambiri zimene wakamba akuti kaya Annabel Ntalimanja ndi chiwanda kaya whatsoever. Guys, thank you so much. Keep watching. Annabel Ntalimanja ndi chiwanda. Annabel Ntalimanja ndi chiwanda cha nkhondo chimene chikununkhira Malawi muno. Chinkhondo chikubwera kunoko ku Malawi chochedwa Annabel Ntalimanja ndi chimene tiyembekezere a Malawi ngati sitikusamala. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, tikanena kuti nkhondo imayambidwa mdziko. Mayi Rubera uja anathawira kuno uja wa ku Mozambique uja, tili nayenso kuno Mayi Rubera ndi uyu Annabel Ntalimanja. Inu a opposition mukati muone nzimayi uyu komanso amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, mukati mumvere mayi uyu akamayankhula akamapotesa ma press briefing ameki, zikusonyeza kuti akupangidwa zouzi, akupangidwa zoyankhula kuti ayankhule kanene izi. Ndiye ifeyo kuti mudziwa kuti sitikufuna za uchitsiru. Mayi Annabel Ntalimanja uyu sakuyenera amalizitse chisankho ichi kuyendetsa. Ndi mbuzi yeniyeni komanso mphaso sambo. David Mpesi, anthu awa ndi makadeti a MCP. Inu a opposition azibale athu amene tikufuna democracy ipite patsogolo komanso kuyiteteza. Makamaka ndiyambe ndinu a Enoch Chihana, kubwera Profesa Arthur Peter Mutharika, Adaliso Kabambe. Tabwera ni poyera muauze awa kuti za uchitsiru izi akapangire ku nyumba ya Chakwera, za uchitsiru izi akapangire ku nyumba ya Chimwendo Banda, za uchitsiru izi akapangire ku nyumba ya Izinowa Nkaka. Ife Malawi muno sitikufuna magazi amene iwowo samaopa kumva fungo. Amalawi tivale zilimbe. Mbuzi izi zikuyendesa meki izi komanso chitsiru ichi chikuyendesa NRB ichi, mphaso sambo izi. Akonzeka amene wakonzeka. Ndi chifukwa mukuona paliponse akaenda MCP kukesa magazi sakuona chilendo, akupita ku PIM ukapanga mwambo wa John Chirembwe wokumbukira mbusa amene anali mbusa yekhayo wokonda Malawi, osati chimbusa ichi cha Chakwera ichi chichakwera. Ayi, samarisani a opposition, pangani press briefing a UDM, a Ford ndi a DPP, mwauze a Malawi chimene muime. Ngati choncho mwachitsanzo mistake ndiyakuti nthawi imene pamachitika registration anthu amapita ndi ID, machina amafera panzere ndi kumabweza, akapita kumabweza. Lero akuti ayi Malawi ngakhale akale ndi ID sakaloledwa kulemba, samulemba mukaundula. Chifukwa chani? Pali kusiyana kwanji? Machine akadziwa kuti uyu sanalembetsa kapena uyu analembetsa, kapena uyu wa NRB uyu si wa NRB. Ndizi bwana atu zimene akuchita Annabel izi. Iwo Annabel ngati wadzadzama mina mutu, ine ndikubwera konko kuzakupangira matemo. Inu asipani mukonzeke, ndizatsogolera ineyo matemo. Ndipo mukonzeke inu a MCP. Paja mmatuma zinyau zanu umafala zigoba mkatimo muli a polisi. Tikuziziwa, ndikubwera ineyo ndizatsogolera matemo. Annabel Ntalimanja ofesi yakoyo ndikuzatseka live ndikubwera ine Lighton Mangochi.
chifukwa iwe ndi mbuzi yeniyeni, chitsiru ntakati, ndiwe chiwanda cha nkhondo m'Malawi chimene tiyenera kuchiopa. A opposition Enoch Chihana, a Shadrack Namalomba, George Chaponda, our opposition leader, please, is. Just mathematics. Situ kuzifuna, ndikubwera ine pamene pa 29, usapangisa matemo mulilongwe. Zikwanje zanu mmatengazo, mutenge, musaonera chisanzo, kuti Amalawi azoto, kunja kuno kodi anthu amakhala wokwiya, kapena amaziwa zina zake, zimene simaziziwa. Nonse tumuchenjere. Iwe Anabelo, iwe chitsiru, iwe wadzadzama mina mutu, iwe chiwanda cha nkhondo, mbaso sambo mbuzi ya chabe, Devi Mpesi galu wa chabe, ndikubwera konko, ndikubwera. Like, share, Malawian cameras, subscribe.